Ah, appel Madagascar. Oui, allô? Ancora ndio? Mila vole? Ah, andako fariva samedi jiaby. Ah, ia za marigny misy application Sandwave zay mpiasaiko afaka nifasako vola joty. Numéro-nao le misy Orange Money igny nifasako izy. Ia mitsika ambaka na dimanche mandraigny mbala misy tany misokatra fo afaka angalanao vola. Ia tsisy problème aby zegny andeha lefako joty na fa aligny andra. Ok. Ah, ok, andeha lefako joty. Io namako e mahatsara mampiasa application téléphone, application piasa Sandwave. Karaha ataoko za io na aiza nisy application Sandwave io andra samy edy jiaby ty andraligny jiaby ty andeha iboaka ieza agnandefa vola. Fa noho za misy application io agnatin'ny téléphone ty fo za magnandefa vola direct afahazondreo amin'ny numéro ndreo le misy Orange Money Madagascar. Matetika amitsika Madagascar na dimanche mandraigny mbala misy tany misokatra magnano Orange Money na Airtel Money afahanao mangala vola amin'ny vola lefanao amin'ny ty application Sandwave ty. De installer amin'ny téléphone-nao application io tsy sarotro fanifasagna vola ao. Juste anao miinscrire manokatra compte karaha ataonao mandefa vola amin'ny raha jiaby regny. Fa na zegny mahatsara anao mampiasa ty application ty. Izy koa anao magnampiditra code promo vintagna azahoanao cadeau 10 €. Afaka alain'ny olo Madagascar agny cadeau 10 € zegny. Direct alefanao amindreo agny izy azondreo. Zay le matsara izy azadigna code promo antsika vintagna. Tapeo vintagna io igny azahoanao cadeau 10 €. Tsara raha mazava e.